الجليل ذو الجلال. الحمد لله الذي هدانا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أحييكم بتحية تحية الإسلام وتحية أهل الجنة وهي السلام عليكم ورحمة الله. سلام قدس على سروبن سلام أهل الجنة سلام أهل الإسلام. وصلى الله على سيدنا محمد صلوات بخير وبركة سر جناب رسول الله. الحمد لله الذي جعلنا من أمته وجعلنا من أتباعه وجعلنا من الذين ينالون شفاعته يوم الحساب. أهل إيمان براي دریا بهوریه بێگومان ئارمانجی هەر ئینسانی مؤمن و خۆدان بەهوەری لەوێ دنیاها بۆ دشتا حاصل بکەی رضوان الله تعالى راضي بنا خدي تعالى عز وجل وجنة تاوينا خدي تعالى بيجي فمن زحزح عن النار. بالغ بدا بيقولنا علماء بيجي او ان شاء الله الجهنمية خلاص بيبلغ زوريبه بس ما خد جهنمية خلاص. فمن احنا زحزح يعني بزوري الجهنمية ذكر نجي نزكي ويجي نابي نجي بينا ويجي نابي هن برجي نابي هن عياذ بالله. إذا إنسان يقول جهنمية خلاص به ولا بزوريجي به وأدخل الجنة فقد فاز. لفظة فقد في النحو والصرف تفيد التحقيق والتقريب، وهنا تفيد التحقيق يعني محقق. إنسان جهنمي خلاص على زائدة. كان النبي صلى الله عليه وسلم في خمبري مهروها كان يزرع محبة الله والشوق إليه في قلوب الصحابة. هروها عليه الصلاة والسلام محبتها خدت تعالى وديتنا ويك أم ليش جنتي حس جبوي جنتي جبوي خوشياوي أم طمعت كن جنتي جبوي دتنا رب العالمين دتنا في خمبر صلى الله عليه وسلم. رابع عدوي يا ربي والله لا أحب لست أحبك فوق فقط شوقا لجنتك. ليش تحزك جبوي خاطيت بخي جنتي وتي أحبك شوقا لرؤيتك. ليش تحزك جبوي خاطيت تبيني يا رب. جانا قامبانيا شيد بن بفلان بازار تشتهاتنا بضاعة هاتية عالم خدشي بضاعة بين سلعة غذائية مادة كتخوان في خمر قلت يا ألا إن سلعة الله الجنة وتي بضاعتها خدت على جنتها كي جنة كري نختاوي يا قلني ويشيا قليبرا قلني وناك العمل الصالح. في خمر عليه الصلاة والسلام وقت حديث بخاري أبو هريرة عليه رضوان الله تعالى برنشتبه يا عول أعمال أهل الجنة قبول طاعة الله تعالى. ودي تعالى عز وجل أبتشتي سر مفرد كريم جيبين بالا تربي إنسان أعرابي به كوشرة إنسان كي أمية هذا جب في خمر عليه الصلاة والسلام. والبخاري رواية كي بيجي يا رسول الله قلت علمني عمل إذا عملته دخلت الجنة. يا رسول الله تشتكي ريم بدا أزبكم زهرم جنتي. يعني سبحان الله يا سبحان الله شو خوش في خمرك صلى الله عليه وسلم. يا رسول الله عملك بيش بكر هذا جنتي. يعني في خمرك بيجي عليه الصلاة والسلام قال تعبد الله ولا تشرك به شيئا. الله بخاري تو خدا عز وجل إطاعت بك وشريك أجر شنك وتقيم الصلاة نجاح بك وتؤتي الزكاة نجاح الزكاة أخذ بدا وتصوم رمضان. والله يا رسول الله لا أزيد عليهن شيئا. يا رسول الله أزيدي ما راكنا رابو سلمان يا خمر قوتشي قريبرا دي رواية حديثات رواية بخاري بيجي عليه الصلاة والسلام من سره. En yenzura ila raculin min ehlil cenne felyenzur ila hada. Kê bixwaze yekê ji ehlê cennetê bîne ev yek jwan. Ha wî çi kir ya? Tiştekî zêde nekir ha. Sade mêja xwe bike û zikata xwe bide û rojiya xwe bigire. Hela hecê jî nekir çima? Di vir de gelek însan nikar hecê bike. Îstîtaet tune ne madî ne manewî. Rîwayeteke dî aleyhi salatu weselam got, Qed eflehel a'rabiyyu in sadaq, Evê e'rabî eger rast bêje wê here cenetê, wê here çara bike. Yeke dî gelê Misliman e, cem Buxarî, dîsa rawî hedîth Ebu Hureyra, bijê Pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem, Qal Allahu Teala fil hadîthil qudsî, Ma teqerrebe ileyye ebdî, Bê tiştekî ebdê min got bike, xwe bi min şêrîn bike, xwe nêzîkî min bike, tune ya wek tiştê min ser ferz kirî, Ma teqerrebe ileyye ebdî bi şey'in mimma ifteradtuhu aleyhi. Yanî tu wan tiştê Xwedê Teala ser te ferz kirî tu bike, tu hebîbê Xwedê yî. Wa ma zale ebdî yeteqerrebu ileyye bis-suneni wen-newafil. Bijî ebdê min her weha xwe bi şêrîn dike û xwe bi min çê dike, xwe dike hebîbê min, sunneta rojiya Şe'banê, Recebê, roja Duşembê, rojê spî, sunnetê rewatibê berî nîro, ratibê berî sibê, ewabînê piştî mixribê, witrê piştî îşayê, hetta ekûne sem'ehu, hetta ekûne besaruhu elletî yubsiru biha, ez ê ew çavî ku ba çava bîne, we yeduhu elletî yebtuşu biha, ew destê wî me ew destê ku heqê xwe bistîne. Guhê wî ew guhê ku bo hez bike. Subhanallah. Tiştekî însan bi Xwedê Teala şêrîn bike herê cennetê wek ferdê tune ye. Ya Allah! Rabbil Alemîn çi kerem û îhsan me re kiriye. Got tu xwazî yekî ji ehlê cennetê bîne va yek ji wa ye. E'mal ehlul cenne gelî musulmana gelî bira van ferzê xwe bike. Çima gelî musulmana? Sebebeke sebebê cehenemê jî heye. Çi ye? Terka li mêjê ye. Ayeta 38 Sûretî Mudessir ehlê cenetê gazî ehlê cehenemê kirin. Qalû ma selekakum fî seqer. Ku çima hûn cehenemê de ne? Qalû ma selekakum fî seqer. Çima hûn cehenemê de ne? Cewab çi bû gelî bira? Cewaba yekemîn, Lem neku minel musallîn. Em mêj nedikin. Qudiyel emr. Xlas de'wa mir. Lem neku minel musallîn. Cewaba ewil ev bû. Şeva Îsra Mi'racê Pêxember çi got aleyhi selatu vesselam? Mûsa got ya Hebîbî Allah, ya Hebîb Allah. Çiqas mêj ferz bûye? Got 50. Her Rebbil Alemîn pêxember munacat kiriye û Rebbê Alemîn anî pênca got ya Muhammed. Got Wallah ummeta te ez pênca jî nake qurban. Wallahî ya Mûsa te rast got. Çiqas îro însan mêja sibê nake. Çiqas însan mêja eşayê nake. Îden sebebek sebebê çûna cenetê tu mêja xwe bike û sebeb çûna cehenemê jî mêja xwe jî neke. Belê gelê Musulmanan. Wextê tu werê Qur'ana Kerîm, Sûretê Mu'mînûn, ayeta yekemîn Rebbil Alemîn dibêjî esbabê çûna cennetê çi ne? Qed eflehel mu'mînûn Îflah kirin, kar û xebatê we bi cî hatin û herine cennetê. Kî ne el mu'mînûn? Ellezîne hum fî salatihim xaşi'ûn. Allah! Ev ê mêja xwe dikin lezzetê jê dibîn, naxwazin mêj xilas bibe. Wextê aleyhi selatu weselam tengayî sewa didihat çi digote Bîlal? Erihna bis-salati ya Bîlal. Merhet bike Bîlal bi mêjî erihna. Subhanallah. Qala en-nebiyyu ve cu'ile qurrete eyni fis-salat. Kila çavê min rohnahiya çavê min di mêjê de ye. Ev ya ewil gelê misilmana. Ya duwemîn e'mal ehlil cenne gelê bira gelê misilmana el uxuwetul îmaniye biratiya dirya îmanê de bê. Dirya îmanê de Ebû Dawud sunnetê xwe de rîwayet kir ji hedîsa Ebdullah ibn Mes'ûd ku pêxember gotiye sallallahu aleyhi we sellem E'mal ehlil cenne Inne lillahi unasen ma hum bi enbiya wela şuheda yeğbituhumul enbiya ve şuheda Ji hin ehlê Xwedê hene ne pêxember in wela şehîd in. Mila pêxember û şehîd hestina wan. Ya Resûlallah sifhum lena. Ji me re bêje ew kî ne? Em ê halo ne pêxember û ne milayket û ne şehîd in û şehîd û milayket ji wan hez dikin û pêxember ya Resûlallah. Qale hum unasun tehabû fî ruhillah. Hezkirina ji wî Xwedê bû. Ji wî Xwedê hezkirin. Min xeyrî emwalin yeteatûneha. Mal ticaret navbeyna wan tune bû. Ya wallah mal û ticaret tune bû. Wela rehimin beynehum. Ne eqrîbayê hevdû ne. Hum ala menab wucuhuhum min nûr. Rûyê wan nûr e. Ala menabira min nûr. Ser minberê nûrê ne. La yehzenûne îza hezenen nas. Wextê alem wê saetê tirsin. Roja qiyametê û dawî ew natirsin. Wela yexafûne me indema yexafûne nas. Wextê alem tirsin ew natirsin. Fetela nebiyyu sallallahu aleyhi we sellem hâzihil âye, Elâ inne ewliyâ'Allâhi lâ xewfun aleyhim. Alê Xwedê Teala tir ser we tune ye. Wellahî tir ser we tune ye. Gelê Musulmanan mehebbetul îmanîye. Na vê demê civata ha. Yanî vê min civata îro li vir de min tiştekî wilo normal bînin. La wallah wallahî melaiket nazil dibin wallah. Melaiket Resulullah dibê sallallahu aleyhi ve sellem ma min qewmin celesu fi meclisin fezekerullaha teala illa heffethumul melaike. Melaike ser wan de kom dibin. Çawa mêşa hingiv li kulîlka digerê li bêhna xweş. Eynen milayket jî wê zewq û sefayê dibînin cihê civatê xweş tê li vir digerin. Nake. Ka însanê ev civatê ha nayne kiryarî, civatê ku mihebeta Xwedê Teala serê hebê. Ya siya gelî bira, ya siya ji e'malê ku mirov vê cinetê Kithretu sedeqa, Kithretu sedeqa, Îbn Hecer kitaba El Îsabe fî te'rîf fî temyîz sehabe, kitêba ya bi qîmet, cildê hefta. Bijê çi? An Seîd bin Museyyib radiyallahu anhu, Seîd ibn Museyyib rawi el-hedîth, bêjê Ebu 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 Lubaba baxçekî wî hebû, fekâne lehu izqu nehl izqu temrin, weşêkî xurma bû ketibû mala yekî yetîm de. Ê yetîm got ya Resûlallah bila weşiyê te bidê bidê me em bixwin. Pêxember gote Ebu Lubaba got ez nadim. Aleyhi salatu vesselam got bida cinnet ji te re ye got ez nadim ya Resulallah. Subhanallah. Hadîthul ahdî bil Îslam, Îslamtiya hinge hadîth bû. Rabû aleyhi salatu vesselam got kî kirê û sedeqe bike van feqîra cî wî cinneta. Rabû Ebu Dehdah hat got ya Resulallah got ez ê kirim. Got ya Ebu Lubaba got wî şiyê tirî wî şiyê xurma bida baye tama bexçekî me heye navê Beyreha 600 darê xurma zê bidime te. Xatirê vê darê. فأعطاه فقال النبي كم من عذق من عذق رواح لأبي الدحداح و çiqas darê cinetê tijiyê xurmena Xwedê Teala ji Ebû Dehdah hazir kirina. Ebû Lubaba digot ku ax xwezî moyê me ew standibana. Gelê min xwezî ew min xêr min kiribana. Sedeqetu sir tutfi'u ghadaba Rabb Zemanê me tengayî de sedeqe xezeba Xwedê Teala Ezze we Cel pêna Xwedê Teala fereh dike va zemanê me de ji e'malê ya çara ku însan nêzîkê Xwedê Teala dike gelê muslimana sunnetê li mêjê Îmamê Muslim radiyallahu anhu ji hedîsa Îbnu Ebbas got Pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem Marartu leylete usriya bî bil cenne got şeva Îsra û Mi'racê Pêxember got çime cennetê kete cennetê de fe îza fe îza qed sema'tu xeşxeşe got cihê însan hinek pêl giya dikin ez dengê wa tê min Hûn got ya Cibrîl men hâzâ? Xişxişa lingê kî ya? Qâle hâzâ Bîlal. Got Bîlal cennetê de ye. Subhanallah. Ka Bîlal bo çi dike? Şev Îsra û Mi'rac. Bîlal bo çi dike? Subhanallah. Erwahê wan. Fekan Ebû Bekir calîsen. Ebû Bekir got ya leyte ummu Bîlal weledet Ebû Bekir. Got xwezî ca Bîlal ez anî bere dinyayê. Xwezî ez lawê ca Bîlal bene. Xwezî ez kurê bavê Bîlal bene. Got Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got ya Bîlal Ema tequlu keyfe belagte tilkel menzila Çawa digihayê wê wê cinneta baqî wê cihê xweş qale ya Resulullah wala tiştekî ez nakim. Heyra tiştekî min tune ya. Cara dismêj dikim xwe zerka dismêj dikim. Subhanallah. Çi cara Bîlal destmêja xwe girtiye mêj kiriye. Subhanallah. Ka ka sunnetê dismêjê camiyê em dismêj digirin di heram bê tu rik'eta nakin. Û Bilal bo her du rek'eta çû cennetê. Subhanallah. Ve tehsibûnehu heyyina ve huwe indallahi azîm. Em bê qîmet bîn ama cem Xwedê Teala pir qîmetlî ye. Gelê misilmana emalê ehlê cennetê ne. Dem werin Qur'ana Kerîm em sîfatê ehlê cennetê yek û yek em bixwînin vêca û ka kî ne vêca. Ji wan sîfatê ehlê cennetê me ye got Sûretê Mu'mînûn ayeta yekê ya duwa Wellezîne hum anil lagwi mu'ridûn. Ma ma'nel lagw? Lagw çi ye? Îbn Faris kitêba li ser Meqayîsul Luga Îbn Menzûr Lîsan Ereb de bêjî El lagw kullu kelamin leyse fîhî zikr. Gotina kurmancî gotina pûç û beredayî şexalî qelevaçkî anî ti xêr tê tune ne mal dinya û ne axiret. Ji sîfatê ehlê cinnetê gotinê xwe beredayî nabêjî. Însanê mu'min heya bigihê cinnetê gerek miqatebê zimanê xwe. Pêxember got sehabî çi? Men yadmin lî hazeyn admin lehu'l cenne. Kî hefza zimanê xwe bike û fercê xwe bike ez kefîlê cinnetê. E'malê ehlê cinnetê hefza fercê xwe ji zinayê bike, hefza zimanê xwe ji paşgotiniyê û bêbextiyê bike vêca. Rastîya, Wellezîne hum li furucihim hafizun eva ya ji elemetê ehlê cinnetê û emelê ku dikin karê wan hefza xwe ji zinayê dikin. Îyazû billah beriya çendakî me qala zinayê kir. Yanî xwezî ev mesele ne ev meseleyê zinayê wana ke yanî xwezî em ser bi sekin sohbeta da. Ne qasimê xorta. Sîfatê ehlê cinnetê wellezîne hum li furucihim hafizun. Illa ala azwacihim ew ma meleket eymanuhum fe innehum geyru melumîn. Pîrekê wan ji xwe re bizewicin siqindî tune ya. Ya dawî Xwedê Teala bêjê wellezîne hum emalê ehlê cennetê ala salawatihim yuhafizun. Li mêjê xwe miqatena nexas mêja cemaet ehedul ulema yekî alim belê Ji wana ke jî emanet mirov wellezîne hum li emanatihim û ehdihim raûn însanê soz û peymanê xwe miqatena, însanê emanetê xwe miqatena. Pêxember gotiya selatu emana we tuhûru emana, nimêj emanet e û taharet emanet e û emanet mefhûmê pir mezin e. Yekî ehlê Xwedî Teala bêjî rokê li Bexdayê nimêja eşa ye û ezan melê ezan daye û misafirkî me hat. Îro misafirkî mirov tê ew misafir ne herê me mêja sibehê ne ya eşayê. Subhanallah û zemanê selef û salih de digotin misafir rab eşît li mal tune here mêja xwe bikin. Em îkramiya mezin tu misafirê xwe re bigirtî bê bê mala Xwedî Teala. Xêrtira ji wê xwe re gotibî dî. Bêje got ev misafirê min got bêxwedî û ranebû. Ne saetek û ya Rabbî ez ji ku ji me derketim de. Û min ji eşa min çû. Goz hatim wî camî girtina. Çima camî gedî girtina. Ehlê Xwedê werê ne. Goz hatim û gote zarokê xwe were. Pîreka xwe zarokê xwe. Got pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem mêja camiyê cemaet 27 mêja ye. Got 27 cara mêja eşa mal kiriye. Pîrekê zarokê. Heta got pîrek wala kabokê çû. Ne wextê la 27 mêj. Subhanallah. Got serê xwe danî fe îzel qiyametu qed qamet. Got dî qiyamet rabûye, alem ta'bûye, ya sta zincîre alemê dimeşînin, wesîqa ellezîne keferû îlen nari zumura, here cehenemê alemê. Got ez dimeşêm, got min dî hespek hat, got hespê siwar bûm, got min dî ê di wê camiyê min timam dîtin. Awê camiyê ku ez wan nas dikim, kî lawê kî ye? Got biçûkê wan hespa bûn û miznê wan hespa bûn. Ez jî hespekê me. Ê de got hespa min jî ne hespa. Got ne dimeşî. Got hingî min lê xist. Got yek ji wan nake nîvagera got seyda veger. Got Xwedê wekîle te bê. Got berê me li cenetê ye. Got heta sibê tu lê xî tu nagê me. Got çima got min mêja xwe li camiyê kir te mêja xwe pîreka xwe re kir. Subhanallah. Nabê mêja cemaetê. Em çima Şirnex ya çendakê ew got Egî got Seyda ez pêşiya xwe pêreka xwe mêj dikim. Ev hedîs got ku tobe pêşiya mêj. Ji alametê ehlê cinnetê li mêja xwe biqetene ne xasim mêja cemaet. Em werin sîfatê ehlê cinnetê suretê Furqan suretê Furqan da. Teala Azze ve Celle dişê وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا ما الله صفات وصفات عبوديتنا Ti navekî bi xêr û bereket wek navê Îbadurrehman. Negotî Îbadullah, Îbadurrehman ebdî Xwedayê Xwedayê rehm û kerem û dilovanî. Îbadurrehman sîfatê ehlê cenetê yemşûne alel erdî hewna. Belê nefsa we tune ye, mutewazî ne. Nefsa wan tune ye. Pêxember gotiye la yedxulul cennete men kane fî qelbî mithqale zerreti min kibr. Ev jî elameta narê cennetê ê bi qasî zer çi ye ulema dibêjin ew mîroyê biçûkî hûr in. Bi qasî wê mîrokê kibr û mizinahî hebe ew narê cennetê. Hevalkî me beriya du sal in xutbek ser kibrê da. Got çima te'zî kî got ez melakê hevalê min e. Got yaw emrê min de got got selamu aleykum got ji ber min re nebû. Got yaw ez wî nas dikim. Got silava xwe me got na xwest me rabê. Got reka bo kêm tişin. Got subhanallah navê melek wekîlî got navî nabêjim. Got hat got bî rabû çû pêşiya wî. Ya Rabbî çawa ya tu rehberî û tu rêzanî û pêşevanî tarif kî. Însanê bi qasî wê mîroka han kibir di qelbî wî de hebe, Pêxember gotiye narê cinnetê heta Rabbê alem şefaeta xwe îdrak neke, heta wê virgiya xwe nede. Ebedî tune ji ummeta Muhammed re. Mizgînî ke gelê Musulman e. Ya duwa, Ellezîne yemşûne alel erdî hewna wellezîne îzâ xatabahumul cahilûne qalû selama. Ti carê mucadela bi însanê cahil re nabe. Û ji alametê ehlê cinnetê emelê wan xusûmet û cîdal û şer û pevçûn tune ye. Û cinnetê de ev tişteya tune ye. Fa Ebu Bekir Sidîq radiyallahu anhu Racim pêxember bû goyek hat goya Ebu Bekir got însanekî ne başî helê pêxember derin pêxember yanî got çika em nake sawir ma em nake. Got tu werê tu werê got dey nekir ez aciz bûm pêxember keniya welam goleyê pîs tu yî ê ne baş tu yî ê cimrî tu yî û pêxember rabû aciz bû rabû ser xwe got qurban ê min efû kê heta xeber dikire min tu dikenî wextê min çika xwe kir min sawir ma xwe kir tu rabûyî got wellahî Got melaîketa ji kêleka te bû li pişt te bû. Got wellah tu got te wî dî got Ebu Bekir ji te çêtir e, ji bavê te çêtir e, ji eşîra we çêtir e. Wextê got tu peyivî got ya tu wî nake serbest nebêje. Got rabû. Ehlê cinnetê mucadelê nekir ti carê. Nexasim bi alima re. Nexasim bi alima re gelê mislimana. Emrê xwe mehv kirin heta ku bi ilmê hestandî. Yekê rabê bê mezheb çi ye, nizam çi çi ye. Cîdal û xusûmet cihê wa ceheneme ye. Wellezîne îzâ xâtabehumul câhilûne qâlû selâma. Kurt. Ha Xwedî Teala te efû kê me efû kê. Wellezîne îzâ enfeqû lem yusrifû we lem yeqturû. Ji elametê ehlê cennetê destê wan ji xêra re vekiriye. Destê wan ji xêra re vekiriye. Lem yusrifû îsraf nekirin malê xwe di heramî de. We lem yeqturû negirtin jî vê sibê min cemaetê re got. Mirov însan malê xwe bi vekirina dest jî winda dike û bi girtinê jî winda dike. Evê ha winda dike bela dike, evê ha digirê jî xêra nake ew jî malê xwe winda dike. Îca ji elametê ehlê cinnetê û emalê wan a ke însanê musulman însana zanena zan ça mesref dike. Amr ibn al-As radiyallahu anhu dijî digot ya Rabbî ku la tu'tini al-mal al-qalil ku malê hindik nedem ya Rabbî. Û ya Rabbî malê hindik pêrî min nayê, malê pir bide min, çima da ew însan elmiyê danê. Wellahî distê danê destê mubarek e. Wellahî distê danê distê xêr û bereketê ye. Wellahî însanê cimrî, wellahî însanê cimrî û çiqas dîndar jî bin, bawer ke zû narin cinetê weke wayî dinê. Însanê ku heme sexî bê, îlla kî wext zemanekî qelzî Xwedî Teala rehmê vedî de. Ya cahiz kitabek çêkiriye heta sîm çîrokiya wê xilas nabe. El buxela. Xela însanek dizgirtî dike. Ji alametê alê cehenemê jî xêr nedikirin. Wextê ku yek mir Xwe Teala qala hikayete Qur'an Rabbî lewla axartenî fe'ude feasaddaq. Ya Rabbî min vekire sedaqa bidim. Ê çima te berê sedaqa nedin xêr o te bidana. Sedaqa bide ji elemetê ehlê cinnetê însanê sê wan dikiriye. Ji emalê ehlê cinnetê gelê muslimana xwendina Qur'anê. Pêxember gotiye salla aleyhi ve sellem weke lefza Muslim yuqalu li qari'il Qur'ani iqra weraq. Bêjî bixwîn û hilkiş. Fe inne menzileke inde axiri aye. Bêjî son menzileta te û bihişta te û cinneta te ayeta dawî. Însanê Qur'anxwend ehlê cinnetê ne. Nexasim ku bêje bi emel Qur'anê bikin, ehkamê bikin. Ne îstihzayê bi ayetê Qur'anê bikin û ya ku li hesabê wan hat bikin ya hesabê wan nehat. Etu'minû bi ba'dil kitâbi we tekfurûne bi ba'd. Roja qiyametê Pêxember gotiye salla aleyhi we sellem El-Qur'an we siyam yeşfe'an. Qur'an û rojî şefaet ji Xwediyê xwe re dikin. Qur'an bijî ya Rabbî min xew lê heram kiribû ya Rabbî tî efû bike. Wî rojî bijî ya Rabbî min ew tî kir min kezeb dawî ziwa kir tî efû ke. Şefaet bike her du ke qebûl dibe. Aleyhi salatu ve selam gotiye men same yewmen lillah İnsan ji xeyr meha Ramazanê xist meha Şe'banê. Yani meha Şe'banê Resûlê Ekrem ruh û mal û can û zarok fida wê axa nigî bin. Got ya Resûlallah Ummuna Aîşe dibêje wek lefza Buxarî û Muslim bêjin got ya Resûlallah tu Şe'banê pir digirê qale zalike şehrun yagfilu nnasu beyne Receb ve Remezan. Got ev meha ke alem gafil bê di navbeyna Recebê û Remezanê dixwazim ez bigirim. Aleyhi selatu weselam girt û gotiye însanê mehek rokê ji rojî bigire Xwedê Teala Baadallahu beynehu ve beynen nar seb'îne xerîfen. Heftê payîzî Allahu Teala kerema kerema xwe îhsana xwe însanê cehenemê dûr dike. Ya Allah cennet çi ye gelê Müslümanan? Bizane cennet çewa ye? Fi talhin mendûd ve zillin memdûd ve ma'in meskûb fakihatin kethîre. İbn Abbas tefsîra İbn Kethîr dibêje talhin mendûd bi eşcarul mewz darê mozana. Sidrê mexdûd bijî fêkiyê sidr striyê wa jêkirî ne. Ve zillî memdûd pêxember gotiye Rebbê alemî iznam daye gotiye siqala dareke cinetê dikim. Gotiye siha wê darê însanê li hespekê siwar bê 500 salî di bin sihê sihayê xilas nabê siya wê darê. 500 salî tê bin darê meşê weke ereba Mercedes Tê vê çînê ha sawê darê xilas nebûya. Aleyhi salatu vesselam Aleyhi salatu vesselam cennet sahabiya şîrîn kir. Ji emalê ehlê cennetê gelî Musulmana sifatê cennetê Aleyhi salatu vesselam gotiye İnne lillah inne Allah yequl ve Teala gotiye A'dadtu li ibadi Bij ehlê bihişta xwe re min cennetek hazir kiriye û ne çava dîtiye, ne çava dîtiye, ne guha bihîstiye, ne hatiye ser qelba kesî nedîtiye. İbnul Qeyyim dibêje Wallah bêje yek ji hûriyê cennetê ezman vebe û li dinyayê binerê wê Wê şewqa rojî û ruhnahiya heyvê vemirînê. Bêje welew enneha basaqat fî bihari dunya. Ev horiya han bêje got tûkê ava şor ya denîzê ya oqyanosa bêje ava şîrîn dike. Allah çi ni'met. Heyfa vê cinneteha, vê bidaeteha, vê ticareteha em ji destê xwe bin. Ji bo vê dinya fanî teqwayiya zadê musulman ne peqlewat û nan û man. Nan û man zewal e gelî bira. Kare cinnetê bike. Yekî sehabî bêjê rojî min hezar rikaet li mêj dikir. Hezar rikaet li mêj dikir, bûbû 50 salî nema kabûkiyê şan kire 500 rikaet. Û ez jî min ji esrê re ketî me berî esrê û min dît xew da min de got min dî hûrul în hat. Yek ji wa xatûnê cinetê hat û qum ya bettal ya ettal û rabe betalo xemleyso tembelo rab û min lê nerî subhanallah pê hinek jê tê û hinek pê re na got min tu kî got ez ji hûrul în im qismetê te ê cinetê me. Got qismetê min î got a lê wele me'el esef. Te qelenê min winda kir. Bextê Xwedê qelen çiqas e. Wela hezar rekaet bû te winda kir. Û te kira 500 rekaet qîme xwe te naîne. Bêjê bû sibê cardin 500 rekaet. Min kir hezar rekaet. Hîna himmet awan çawa ye? Himmeta ehlê Xwedê Teala çawa ye? Aleyhi salatu vesselam em fida xalên gîvin. Çû cinnetê û cinnet dî. Çavê xwe dî û hat wesfê da sehabiya ra. Ew sehabî serxweş dibûn zikrê cinnetê wella. Xwezî ya Rabbî em herine wê cinnetê welew ya Rabbî hebwek welew çala bi kewke zarok em herin wella. Gunekarê weke ma hêviya ma em şefaeta Hebîbê xwe Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem xilas bin. Femen udkhilel cennete feqed faz. Ê çû cinnetê xilas. Dawa mir cehenemê xilas, kul û derda xilas. Îro tu modî min dixwend ku pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem muqarene kiriye di navbeyna cinnetê û dinyayê. Gotiye cinnet li gorî dinyayê weke tu rajî tiliya xwe kixê nav oqyanosekê de. Û tu derxî. Pêş ava oqyanûsê kêm bê kêm nabe. Cinnet jî were ye. Lizzeta dinyayê li gorî cinnetê weke destê xwe têxî nav vê behra mezin de. Jê kêm nabe wella. Îca gelî musulmana, gelî bira ku tayîb derbas bê ji emelê ehlê cinnetê, mêja faz, sunneta, sedeqa, rojî, mihebeta biratiya musulman, Hizkirina şêx û ewliya û salihan, hatina mêja cemaet, mirov kibir ji mirov çênebe, mirov mutewazî bê, mirov çi nimeta îro me hatine vê dê wellahî fedla Xwedê Teala me hate. Wellahî keremeke mezin e, wellahî kerameteke mezin e ji min û we re ku min vî cî kom bûne em van gotineyan guhdar dikin. Wellahî kerameteke mezin e û gelek alim jî mehrûm in. Lewlake mehtedeyna we ma sumna we ma salleyna Ya Rabbî welleh ne ji te vana ne me hîdayet bûn û ne me rojî digirt û ne me li mêj dikir. Fethebbit el aqdame in laqeyna Ya Rabbî di roja ceng û sewaşê û nigê me asê bike ya Rabbel Alemîn. Ez dua dikim ji Xwedê Teala Ezze we Cel ya Rabbî ez ê dua bêjim bê amîn. Allahumma ya Rabb. شفع المحسنين فينا في المسيئين يا ربي يا ربي يا ربي تقول كاري ببدي خاطري باشيمة يا رب العالمين اللهم اجعلنا من أهل النعيم يا رب العالمين ببغيش أهل جنة يا الله اللهم ربنا احشرنا في زمرة الصالحين حشرهم صالح ربي يا رب العالمين اللهم ربنا اجعلنا على أعتاب الجنة سالمين ما بين الدغي دري جنتي بخير وبركة يا رب العالمين حتى يقال لنا سلاما قولا من رب رحيم حتى جمر بيجين سچاوا بخير وسلامة هاتي يا ربي تبي جماعتها وأهل إيمان تماما يا ربي ما بين رجا قيامتي خدا إيمان وبهوري بخي جنة خد يا ربي يا ربي في مملكتها محافظك يا ربي طيبتي في هريما قزلتفا تخورتي ما بپارێزێ قیزێ ما بپارێزێ یا رب العالمین شمال باتا مسلمان خێر و خوشی تێخێ یا ربی یا ربی تستارا هەر قیزێ مسلمانان بکە یا ربی یا ربی تدري عمريش مرفك يا ارحم الراحمين ابدا خاطري زاروكا يا ربي ابدا خاطري ختيارا يا ربي ابدا خاطري انسان خدا تقوى وبهوري يا رب العالمين ما گنهکار عفو بك يا ربي روي مستی بك يا ربي. آبا حوض كوثري.